Untuk penampilan mereka. Iya. Kopoosian, kopoosian. Ngaran ku i Felix Nakaing, antad oku sid Kampung Bingaron. Nah, sid tadau diti, ingin oku momoros id dikoyu sokobiai kopivosihan Tadau Tagazo do Kaamatan. Iti no tadau tinigusan bansa di tokou. Koinsakatan. Kopivosihan tadau Tagazo sokobiai. Yoku i Natalie Michael Bonio, antad sid Kampung Molongkolo. Sid hizab iti, ingin oku momoros id dikoyu sokobiai kopivosihan Tadau Tagazo do Kaamatan toun 2019. Koinsakatan. Minsosodop id dikoyu sokobiai. Yoku no sumonirungus i Elvera Yoto. Ingin oku momoros id dikoyu sokobiai kotobian Tadau Tagazo do Kaamatan. Tadau do Kaamatan, apantang kantu. Koinsakatan. Kopivosian do misosodop, yoku i Evana Crystal Angki antad Kampung Paku Matunggung. Sid iza diti panangkou tomon om ohigat ginavo ku momoros id diko sokoviai kopivosian tadau tagazo do Kaamatan toun 2019. Koinsapatan. Naratu roun do kazu, naratu sikopuruvan. Mongimuhun oku dikou, pihoto tokou no banal iti pisompuruvan. Kopivosian om tabi minsosodop sid dikou sokoviai. Yoku i Wona Bella Omega Samuel, wakil oku sid Kampung Sabag om Bizau, om sid iza diti, ingin oku momoros sid dikou sokoviai kopivosian tadau tagazo do Kaamatan bahagi ko id toun 2019. Koinsapatan. Elinius Pudin ngaran ku, Kampung Pingoldon i naantadon ku. Kopivosian tadau Kaamatan, Kaamatan sungkod pisompuruvan, koubasan do bansa. Koinsapatan. Kopivosian do minsosodop, ngaran ku i Lisa Joseph. Yoku wakil mantad Kampung Lotong Kudat. Sid kasampatan diti, ingin oku momoros sid dikou sokoviai kopivosian tadau tagazo do Kaamatan toun 2019. Koinsapatan. Kopivosian, yoku Len Elena Gavin, antad sid Kampung Banduk. Id kasampatan diti, ingin oku momoros kotobian tadau tagazo do Kaamatan. Koinsapatan. Kopivosian sosodop sid dikou sokoviai. Yoku i Elizabeth Jubin, antad Kampung Tinutudan. Manganu oku do kasampatan diti dot momoros oku kopivosian tadau tagazo do Kaamatan toun 2019. Koinsapatan. Antakan sosodop si dikou sokoviai, yoku i Eni Junai, id kesempatan diti ingin oku momoros do topian tartagazo do Kaamatan. Koinsavakan. Kopivosian om tabi do minsosodop si dikou sokoviai. Yoku i Alfred Jati, om sid hizaa diti ingin oku momoros do kopivosian tartagazo do Kaamatan si dikou sokoviai. Koinsavakan. Kopivosian, sosodop. Ai, ngaran ku Olivia Michael. Sid hizaa diti ingin oku momoros si dikou sokoviai kopivosian Tadau Kaamatan toun 2021. Kopivosian om selamat minsosodop si dikou sokoviai. Yoku i Jeffina Lingkin mantad Kampung Koniung Darat, om id kesempatan diti ingin oku momoros si dikou sokoviai kopivosian Tadau Tagazo do Kaamatan bahagi 2019. Koinsavakan. Kaamatan pangahandaman di bambarazon, munduk ngadau pangahandaman di humunodun. Kopivosian om minsosodop si dikou sokoviai, ngaran ku i Priscilla Henry mantad sid Kampung Narandang. Sid hobot diti panau koinsopot oku sabap natahakan oku do kasampatan diti do momoros si dikou sokoviai kopivosian tartagazo do Pesta Kaamatan. Tobpinai ku sokoviai, jodizo tokou no iti Kaamatan sabaagi iso gama do pisumpuruan di tokou sokoviai. Tuan-tuan dan puan-puan, kita jadikanlah Pesta Kaamatan ini sebagai pemangkin bagi perpaduan dalam negara kita sesuai dengan tema Pesta Kaamatan pada tahun ini, iaitu Kaamatan Wadah Perpaduan Budaya Bangsa. Good evening, ladies and gentlemen. I would like to take this opportunity to wish you selamat datang in Bahasa Melayu. Kopivosian kinorikatan in Rungus language, which mean basically as a welcome. And to all the guests, I hope you enjoy the Harvest Festival here in Matunggong District. Koinsavakan. Kopivosian om selamat minsosodop si dikou sokoviai. Yoku i Benisa Enjoy. Ti kodubangan diti, ingin oku momoros do kotobian tagazo do Kaamatan sid sokobiai. Tulun tampakak.